इतना बताना ये सच है क्या कोई और तुम कर दिया Hey guys, ang tabok ako sini kaisa telemora bisinga kaisa oba hai durga pujani model kahang ke lajani no hai ke snamjak oros ang hine phimani angke obo nora bunu khangke nai phokjaga nang ang monai khaya ni bakhawo nai nai di nora ang phunung nai oro sari tak to sari tongko kai oro ro program tongnai yang digi robo 활동 자동화 능전에 동네 저도 통치 동네 khai ba nong oro nu ya khong khna nong nu ima ang nong ka sai bok nong ne osaka wa ini telemora bisingo kaisa progressive ni youth club durga puja ni bosok nai thok khai sanamjak model haike nong nai mannai borok kobang mano tongnai tak saridigi horong ke tebo boi kobang ma ke phaigi naipine o jaga nai nai rini rogo engke yang thangnai bro engke ang mo thangai yang thangsina nai tong engke ang tabo kasa sinai abo bosok nai thok bosok nai jane ya ka thok ni ko tong thok ni ko ya ngi engke disingan thai ni ne tabo oh dong hit